Magselfie-selfie ne isab Maria. Bu pinenno'an hadja cellphone nen ga'i du mag-upload. Pagpakita lew, milalik hadja. Magsay ne isab miya'an. Pegge' tinilew we' ku bang we' magbuwa-buwas. Ne pa'inne bino'o ne hadja pegge' pinale ne hadja si luma'. Pinahali-hali ne hadja la'i buwas, bisan ga'i kinakan. Ga'i ku ne pusa sa'an. Ubus sumeput du sahekun. Ko' ne isab ga'i pa'inku nupak. Lo, ha'u i' manupak. Bang nupak ne isab iyan, ga'i iyan nabit dasimana. Na, bang sa' inin buwas ne, andang. Alhasil, na. Sa'ingge-sa'ingge bang niya' lutu'. Na, kite bi iyan. Pinihayan sa' lawuk. Lawuk sa'. Karuha'an. Bangsat manamalan kamihin. O, Maria lu, o. Hadja magselfie-selfie. Ine bissara hu kew. Iku ta'u, ine bissara aku. Iku ta'u bissara. Ah, na. O, pegge' bakas sweldo ne kew. Wow, sana all. Sana all bakas sweldo ne. Isab reveal nu kite sweldo nu si Facebook nu. Ah, kapateddo pegge'. Ga'i pe. Ga'i ko sukat i-reveal anu ne. Ga'i pe ne anu ne problema ne. Ambat ne. Mangkin ne ke makakaka bang ne ke melli anu. Ga'i ku makakaka, ga'i ku abuhan. Bang ne ke melli Hilux. Hilux buwa'-buwa'in. Sahod si Facebook pamelli Hilux. Hilux buwa'-buwa'. Na, plastik niya'. Na, ine ne be hadja basta Hilux. Service. Na, iyan sweldo Mariahin pinondo. Pamelli Hilux. Panas ne ellew manamal. Ante me' lipisitik ten. Gani. Na tinuran ne bi inin. Kuwe'itu tarabahunen lisag 1, kulang sa' 10 minit. Lisag 1 ne. Iyan ne. Kulang sa' 10 minit. Soy-soy. Lisag 1. Iyan tarabahunen. Inin lan kamihin, ga' ne pe ka'ubus lan iyan. 10 tahun ne. Suwa' ne ga'i ne teggel ubus. Panas ellewnen, o, 47. Panasnen. Kulang gasolinane. Tiya' ne tiba-tiba usong ubus. Iyan gasolinanen ga' niya'. Patel mataku. Eh? Patel mataku. Niya' pa'asek si mataku. Katel ko' matane. Niya' pa'asek matane si pellekne. Na oke inin me' idol. Salam duwa'a si ka'am kēmon. Ah, lutu'. Iyan lutu'un. Bahagian Maria sa' ko' ka'am bang ne sweldo. Pegge' kuwe'itu mag-Indomie-Indomie hadja iye. Terus chocolate. Galaxy. Duk chocolate ne. Pe Maria inin. Ane pe Nescafe, ane pe hadja ko', ane pe Nescafe cappuccino. Oke, inin tiya' hojog cellphone, ga'i ku sa' peddi' ne tanganku magantan. Dah, biyan tananu na. Ga'i ku ngasanda missa ne. Ihun dah, dah, anu, pegge' landu-landu ne ke basag magju. Iyan ne, belan-belan kamihin. Ah, 8 minit pe hati teggel pe. Pagbimbit buwas ne isab kite. Iyan lan-lan kamihin kabayil lew. Da'a kew, anu, isab, inin. Tarak be. Nang tarak iyan. Bagsak hep manamal me' idol lan kamihin. Paman me' kotsehin, magbuwangan hep me' kotsehin. Maglaksu-laksu. Oh, na siye maglaksu-laksu kotsehin. Bu inantan-antan hadja cellphoneten. Na iyan ne, oh, bakas niya' du videoku di bahangin ne la'i in-upload. Ah, si Shark Plaza iyan, mall iye iyan, Panda. Banda. Iyan lamin. Hāp manamal lamin kamihin. Banda. Maria iyan, selfie ne amban luma' tudju pitu bang me' 50. Inang ini sab cellphone, ini pagselfiehan. Ubus, bu ga'i du mag-upload bisan dambuwa' ga'i kengite. Tapi ga'i si aku hadja. Pinaanu hadja cellphone ne, pina-memory full hadja cellphone ne dirihan ne. Ga'i du mag-upload. Mag-upload, mag-My Day, kahaba' ellew ko' kite, ah. So, kite mag-My Day kahaba' ellew. Bu sali'-sali' du bantukten. Na ga'i, inedit-edit. Music ne piyaddaw. Inedit, pinahāp-hāp. Okay ne, peace ne.